Ech begréissen iech dann hei zur nächster Episode vun Captain Toad Treasure Tracker. Jo, effektiv déi nächst, wëll mir haten elo an der Summerpaus op eisem Facebook-Site och e klenge Flashback gemaach an deen hat säi gudde Grond, net fir Klicks ze kréien, nö nö, mir maache virun, nämlech elo op der Nintendo Switch mat engem Projet, deen ech op der Wii U ugefaang hunn. Quasi bal fäerdeg gemaach huet. Ech weisen iech elo wat hei op der Switch aneschters ass. Natierlech déi éischt 3 Episoden gesitt der et tel quel dat nämmlecht, ne, dat hutt der da jo och elo de ganze Summer konnte kucken. An dat war dat éischt Bichelche wou et mol ugaangen ass, schéi gemittlech ugaang ass. An dir gesitt och schon alles awer op der Switch fäerdeg gespillt am Handheld-Modus. Ech war der Meenung, et huet kee Wäert, zeemol eppes Nämmleches ze bréngen an dowéinst och, ech weisen iech hei de Contrôle, et ass awer alles gespillt mëttlerweil. Do gesi mer da mam Toadette, dat war jo dann e Let's Play Toadette, Toadettchen, dat mer alles gemaach haten deemools viru gutt engem Joer, souguer e bësse méi mengen ech, wou dat deemools hierkomm ass. Also dir gesitt, do war Nintendo clever, muss een awer och soen, d'Spill huet effektiv manner Kascht gehat. Wéi ee Spill wat elo nei erauskënnt oder wat elo wéi Mario Kart 8 Deluxe heescht. Et war 40 Euro an hei gesitt der dann och, et war alles eng Kéier, war et och vu vir hei d'Levelen déi mer kennen, d'Levelen déi mer och am Bestand hunn. Mat der Switch muss ech soen, Huet mer Spaass gemaach am Handheld dat Ganzt erëm eng Kéier ze spillen, sou wierklech e Flashback. An dir gesitt bëssen d'Datumer wéini ech dat do elo am Summer gemittlech fir mech gemaach hunn. Kann en och gutt am Zuch a sou natierlech spillen. An wéi der et am Video virdu gesinn hutt, d'Reklamm vu Captain Toad Treasure Kit déi et och op der Switch gëtt, huet en dat gutt gesinn. An haut ebe fänke mer u mam Bonus Bichelchen an zwar geet elo lass. Super Mario Odyssey Länner. Dat heescht fir mech ass also och fir d'éischt ass alles blind, wat mer elo hei wäerte gesinn, fir mech och. Mee ech hu esou e klengen Ausschnëtt elo um Trailer gesi gehat. Mee ech ginn fir d'éischt mol eng kuerz Erklärung hei. Nämlech op der Wii U hu se Mario Bros, New Super Mario Bros, mengen ech huet en deemools geheescht, haten se d'Levelen do dorobber. Dat gëtt net op der Switch, dofir ass Nintendo clever an maachen Super Mario Odyssey Länner. An fannen ech gutt. Dat heescht mir gesinn och nei Levele fir Spill, wat net en zweeten, wéi elo net zum Beispill Splatoon 2 heescht, also net Captain Toad Treasure Tracker 2, mee einfach nach eng Kéier eng nei Oplag vum Spill. An ech denken elo ass Moment wou mer kënnen ëmbliederen. Pyramid am Wüstenland fänke mer haut un. Also mir wäerten dat hei schéi gemittlech maachen, de Let's Play, also eng Fortsetzung wéi gesot. An ech kucke mer dat elo mol ganz genee un. Dat ass elo natierlech mam Gyrosensor, muss mer dat dat mol erëm üben, ne? Do géif een da eropkommen, okay. Kann een eroffalen? Nee, kann man net. Also mir gesinn also hei, wéi fir déi Leit, déi och gutt opgepasst hunn, ech hat deemools och am Let's Play eppes Schéines gesot, nämlech, dat et eng, dat ech giff Super Mario Odyssey spillen. An dir gesitt, ech hunn net gelunn. Ech spille souguer mam Toad hei virun dat Spillchen. Do sinn ech just bëssen iwwerrascht, wéi zum Däiwel. Do geschitt soss näischt, ne? Okay. Ech, ah, okay, et mengt mech Klick. Okay. Also, dir mierkt, déi Let's Plays wäerten och e bësse méi laang daueren. Kann also wierklech och sinn, dat et just 20 Minutte laang ee Level gëtt. So, muss een dat vläicht maachen. Dann gi mer eis emol den éischte Kristall hei sichen. An da si mer scho e bëssen iwwerfrot, wat mer hei musse denken. Läit do an déi Këscht an dann... Ah, mir probéieren dat mol. Oh, dat ass cool gemaach. Also do gesi... Oh, ech Iesel. So, do kritt man eng Mauer déi gestallt. The Wall, ne? Elo hu mer just e Problem. Do si just Mënzen. Fält awer ganz Zäit dran. Ja, dee gesäit mech duerch d'Mauer, selbstverständlech. Kënne mer nach méi erofgoen? Ne, mer kënnen net méi erofgoen. Ja, dat ass, also do hu se wierklech awer Beweis, se hunn um Spill geschafft. Se wollten se vläit och e komplett neit Spill. Wat zum Däiwel ass dat do da fir eng Sënn vun der Saach? So hänken ech elo hei wierklech scho fest. Effektiv, wéi zum Teufel soll ech denn do erëm eropkommen? Ah jo, mir wësse wéi et geet. Upsi. Da si mer elo hei ukomm. Also déi Mënze loosse mer da mol sinn. Sou, deen ass weg. Vläit ass och d'Challenge Gumban hei recken. Ja, vläit recken, dat wär gutt gesot, ne? Ähm, also ech fannen Level ass geil gemaach. Ech si lo bëssen och natierlech ëmmer am Modus, ech kuck mer déi Saach hei un. Sou, elo hu mer dech. Ech hat einfach Loscht drop, dee Gumba fäerdeg ze maachen. Ech hu just heiansdo Problemer, wéi der mierkt, mam Hin an Hier dréinen. Ok, da musse mer, da géife mer esou erofkommen, huelen ech un. Yes. Ok, da maache mer dat. Dann hei huele mer dee mol einfach mat. Gëtt for free. Ah, mir si vläit erëm eropkomm, ne? Ah, ja, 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 dat do war... Net mol esou eis Muertchen do oh, fokusséiert gehat. Da maache mer de ganze Wee op eng. Also dofir, ech war iech hei wierklech hei erëm Speedrun-méisseg erwaart. Nö. So. Da hunn ech wierklech, dat ass zwar gutt gemaach, do erëm e gudden Troll-Level. Du gesäis mech net, ne Ötsch. Ech ginn da mol einfach. Se hunn sech awer do wierklech erëm Gedanke gemaach. A mir hunn uewen 42 Le äh, Liewe stoen. Ech muss ëmmer erëm mat dem Gyrojet e bëssen üben. So, do misst mer awer gepackt dofir. Dat ass soss näischt. Okay. Dat heescht elo Challenge fir eng Kéier dat do ze maachen. An dann uewen hei drop ze kommen. Ich hoffen, den Mann hat man vielleicht gebraucht, ne? Ah, den. Ah, ich weiß jetzt warum. Yes, dat ass gutt gemaach. Ech muss déi kleng Muertchen do mathuelen. Déi schéi Rübe. Ech muss hei nach... Voilà. Da misste mer deen do gepackt hunn an schön hunn, dat mer dat hei elo... Ech kucken es mol nach. Wieso steet do keng Figürchen? Hm, hätt ee vläit och kënnen eppes dran eranediten. Sou, dat heescht elo gi mer dann eng Kéier an d'Legion. An dann gi mer mol einfach mam do erofstecken, do well soss näischt méi. An dann dann hu mer genau Moment, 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 geht denn hei virun? Do, oder? Oh, richtig nice. Ne, ich freue mich just dat hei. Ah, dat ass einfach erëm den Bléckwénkel, mengen ech. Oh Gott. Uff, Speedrun. Also, der könnt mer so wat der wëllt, fir dat dat soll erëm just e Remix sinn. Holy moly. Ass dat geil gemaach. So, dee mol erëm zur Safety erop. Puh. Do fänkt en u mat schweessen. Da misst ech och scho bal sou eppes. Ja, dat muss ech scho bal man. Oh, richteg nice. An da gesinn mer och dann, wat an Odyssey gëtt, nämlech net wéi mer et elo ëmmer hei haten am Spillchen. Da missen Stär sammelen, mee sinn och hei d'Mounder dobäi. Also mir müssen Goldpilz Goldpilz och nach fannen, okay. Ähm, ech kucken eng Kéier op d'Zäit, mir hunn 11 Minutten. Ech kuck mol eng Kéier d'Saach. Also mir gesi wierklech, do ass all, ech mengen all Welt huet e Level krut. Oder war dat schon all? Oh, dat wär awer scho batter, wann dat, wann dat alles gewiescht wär. Ech wäerte ganz, oder ginn der vläit nach zum Schluss, dat just, Moment. 1, Zwee, dräi. An dat awer nëmme well Toad Trupp auf Expedition, mir wësse jo wat dat ass. Kann jo och scho mol fräi ginn. Dat misst dat, jo, dat ass dat dote rëm alles. Dat kann ech och fräi ginn. Ja, dat war och e Ranzlevel, kann ech gutt drun erënneren. Ja, maache mer de Prolog alt och eng Kéier, mee dat ass och elo näischt, wou mer kënne fräischalten. Also wann et wierklech schwéier Level sinn, dann ass et en, eng kuerz Fuerze, Fortsetzung, Fuertsetzung, Wuert vum Dag, Hype, Fortsetzung, eng Weiderféierung vum Let's Play, ja, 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 Challenge. Déi, déi, déi Verhalt, wësst der dat? Dann ass d'Spill awer e bëssen, mee bon, fir déi do Level awer eng Kéier op d'Spill wat dat, ob et awer fir muss 40 Euro ausginn ass eng aner Geschicht. Mir ginn awer nach rëm elo zréck an déi nächst, also an den éischten Level no dem Goldpilz sichen. Ech hätte ganz, dee kéint iergendwou sinn, wou et eekleg gëtt. Op jiddefalls awer mol de Fazit vun deem do Wüstelevel, dee mer elo als éischt gesinn hunn. Zimlech challengeméisseg, zemools do dee Schluss fir bäi den Mound, Sichelmond oder sou wéi s wëlls nennen, einfach och ze kommen. Mee dat huet och Odyssey huet och gutt Challenges gehat an denken. Einfach wann een, also wann den Tony gär huet an d'Spill gär huet, dann kanns dat Spill do och da kafen fir d'Nintendo Switch. Dir hutt jo virdrun de Video gesinn, et ass eng guer net sou schlecht Wäertung. Voilà, dat hu mer dann och geme-, also dat wäert ech iech och net méi alles presentéieren, well dat misst mer alles gesinn hunn. Ech kucke just einfach, jo dat herno kommt d'Mumie-Level. Mee wat mer vläit maachen, wann elo wierklech just 3, 4 Levele ginn, da wäert ech mech challengen, fir awer d'Spill fäerdeg ze kréien am Sënn vun op der Switch ass alles besser an gëtt och alles besser, ne? Mee bon, also mir gesinn hei, wéi et ausgesäit, de Moment emol nach op jidde Fall mol keng 5 Levelcher. Wär e bëssen krass, mee do muss ech mol eng Kéier erëm kucken op der Wii U, wéi et deemools war. Waren et och just 5 Levelen. Op jiddwerfalls, mir kucke lo nach op de Goldpilz haut ze fannen, wann ech lo net ze laang fannen. Also ech maachen den Level elo erëm, wa mer op eng hallef Stonn kéimen, géif ech erëm cutten. Dat heescht meng Voice wäert dann op eng Kéier fort. Ja, lo mécht lo mécht et Sënn, lo mécht Klick, wou mer virdrun do waren, wat ee virdrun net gesinn huet, ne? Well ech sinn am gaang e bëssen eng Analys vum Levelchen ze maachen. Wat ech mer kéint virstellen, dat en am Äis zum Beispill wier. Kommen ech dohinner? Da kéint do sinn. Komm, mir kucken eis dat elo. Mir loossen se nach eng Kéier kommen. Kënne mer do erof? Wahrscheinlech net. Wat mer elo dës Kéier maachen, mir ginn mol och vläit beim nächst. Also, sou, elo gi mer erof. Voilà. Dës gesi mer méi clever. Op eng Muert eng Rübe kréien. Dann huele mer déi och. An do war awer soss elo näischt de Moment. Ass laang sauer, dat ech dat do net gesi gell. Wieso ass déi Lück do? Oh mäi... Okay, dat heescht mir elo... Äh, dir sidd Säckträier, Nintendo, wësst dat? Oh. Also do hätt een et normal fonnt, wann een bësse gesicht hätt. An ja, virdrun hu mer do ronderëm gegaukt. An d'Lach hat schonn eng Bedeitung. Gutt gemaach, Nintendo, dir hutt mech schäisse gedo. Ganz gutt, gutt. Dat heescht, do hat ee bëssen och schonn de Sneak Peek gesinn. Hei komme mer awer och sécher net viru. Mee do hu mer de Goldpilz, dat heescht, mir hätten déi Missioun och gepackt. Da musse mer just elo Level finishen, dat mer eisen Häkche kréien. Da sinn ech mer net méi sécher, kanns de och nach de klengen Toady sichen? Also, nee, den de Pixel Toad heescht en. Dat wäerte mer och elo nach gesinn. Da hat ech net drop opgepasst. Op jidder Fall eng gutt Verstoppjes. Kann ech d'Äis... Nee, d'Äis kann man net futti maachen wéi an Odyssey. Ja, dat hätt mer net misse maachen, mä bon, maachen dat einfach emol erëm sicherheitshalber. Natierlech den aneren do hu mer net gemaach, bon. Kann jo ëmmer erëm e bësse ronderëm failen, ne? Sou, war e bësse close. Wéi der mierkt, dat ass elo e bëssen Hoke fir mech bei dem Let's Play hei, dat ech ëmmer dee Gyro-Gedöns do op der, um Handheld-Modus net unhat. Hei hunn ech en, mee esou hu mer dann och ëm eng Kéier hei e Let's Play-Format, voilà, do war just Coins, ok, e Let's Play-Format, wou ech mech och eng Kéier erëm challengen. Dir wäert eben elo gesinn, et sinn och nach aner Leit, déi hei um Youtube Channel, wéi gesot, mir haten dat och annoncéiert scho lescht Joer am November, et huet just e bësse gedauert fir d'Leit ze fannen, fir d'Leit virun ze motivéieren. Verschiddener hunn och ëmmer ofgedankt, mir wësse wéi dat dann ass bei esou Projeten. An anerersäits hu mer awer elo Leit fonnt, déi eben och Projete kënne fäerdeg maachen, dat ass jo och näischt Schlechtes. Sou, a lo geet geet d'Challenge eben un, mer ginn hei erof. Ech hoffen, elo meng Kaz net hei ronderëm. Na, dat war vläit blöd. Den direkt zu huelen. So, gehen wir auch mal Coins eng Kéier sammeln. So. Maache mer et sou, wéi et vläit sollt hätt maache virdrun, ne? Voilà, also mir hunn also de Goldpiece elo gesammelt. Mir bleiwen och ënner 20 Minutten an et schéngt mer wierklech sou, wéi wann et net vill Levele wieren, mee trotzdem, et ass eng Weiderféierung vum Let's Play an maachen se gären. Mir haten deen also gepackt a mer gesinn, kee Pixeltoad an deen hei méi ze fannen, also hat ech dann net méi richteg an Erënnerung. Op jiddwerfalls huet mer de Level Spaass gemaach, Pyramiden am Wüstland. Ech recommandéieren de Leit d'Spill ze kafen, respektiv d'Leit déi et net wëlle kafen, wann de Let's Player fäerdeg ass. Ech bidden de Leit ëmmer awer och un d'Spill ausléinen ze kënnen, well ech hu mer d'Kopie De Cartridge hunn ech mer dee Moment och kaf gehat. Op jiddefalls, dat war et fir haut. Ech soen iech e grousse Merci fir d'Nokucken. Mir si bei ëm déi 20 Minutte bliwwe bei dem Let's Play an ech huelen un, pro, pro Level wäert ech awer ëmmer 20 Minutte maachen an da kënnt sou een de Mount an dann ass dat vläit gedo. Mee vläit gi mer jo mol iwwerrascht. Nintendo huet ëmmer een op Lager. Sidd also gespaant, wéi et hei virugeet. Bis nächst Kéier. Ciao, ciao.